Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Hnoi lengc jeiv nyei zorqv jienv ziangh hoc daaih doqc diuh seix zaangc gouv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih hnoi doqc seix zaangc gouv naaiv se Janx nyei 7 hlaax 11, 2024, mbuo mienh nyei se 6 hlaax saeng 6 oc. Ih zanc diuh seix zaangc gouv naaiv ninh mbuo gorngv loz-hnoi maaih dorn jangc dorn nor longc buo dauh auv. Ninh longc ninh auv-hlo daaih, ninh caux ninh auv-hlo naaic hnamv doic nyei mingh haaix lomh nzoih mingh, zoux hnyouv lomh nzoih zoux, mangc jienv zinh nyaanh zornc, mangc jienv liangx-ndeic fioux. Zoux gau ninh auv-hlo ziouc maaih gu'nguaaz, maaih gu'nguaaz ninh daaih hneiv gau, hnyouv hnamv hnyouv funx jienv gorngv naaic duqv daaih naaic dorn aqv nor. Liuz ninh auv-hlo ziouc maaih guaax gaux aqv, maaih guaax gaux daaih ziouc yungz, yungz daaih ziouc sieqv nor. Mv zeiz dorn nor, ninh baac aav, mv zeiz dorn yaac mv benx haaix nyungc, naaiv dauh dauh gu'nguaaz hnangv, dih dauh naaiv corc dorn aqv nor. Liuz yiem gau nqa'haav dorh gau sieqv hlo deix aqv nor, yiem gau nqa'haav ninh auv aengx maaih gu'nguaaz. Ninh auv maaih gu'nguaaz daaih nor, ninh a'hneiv oc, ninh gorngv, Ei, mv dauh naaiv daaih daaih dorn aqv nor. Ninh auv aengx yungz da'nyeic dauh daaih yaac aengx sieqv. Nor ninh yaac faix deix hnyouv oc, zuqc naaic da'nyeic dauh aengx sieqv liuz. Mv baac ninh hnyouv daaih mbuox ninh ganh gorngv se, Aav, hnamv daaih daaih da'nyeic dauh naaiv daaih dorn aqv nor. Yiem gau ninh auv aengx yungz duqv buo dauh daaih yaac sieqv. Liuz nqa'haav yungz duqv dauh daaih biei dauh yaac sieqv. Zoux gau ninh dorh daaih hnamv oc, ninh naaic ninh faix hnyouv aqv, ninh gorngv, Ndongc naaiv nyei hnamv dorn hnangv, ninh auv yungz dauh, yungz dauh yaac sieqv hnangv, biei dauh sieqv nyei. Hnangv gorngv ninh mv maaih yietc dauh dorn nor, tiv deix ninh mv guanh sieqv naaiv hlo daaih cuotv gaengh nzengc, yaac mv maaih dauh dorn daaih nzipc zong-zei hei douh aqv nor. Liuz buatc ninh juangc laangz mienh, haih nziaauc doic, mienh muoz doic, duqv baan mienh, dorn yaac maaih, sieqv yaac maaih, zengc ninh ganh hnangv duqv liuz biei dauh sieqv, mv maaih dauh dorn nor. Nor ninh nyei haih nziaauc doic, mienh muoz doic, juangc laangz mienh lorqc gorngv mbuox ninh se, Hnangv gorngv meih longc dorn nor, meih daaih zuqc longc a'dorn hnangv. Gorngv meih mv longc a'dorn nor, corc mv haih duqv dorn aqv. Meih auv kuh yungz sieqv hnangv, meih zungv duqv biei dauh sieqv daaih nor. Ei, ninh haiz wuov deix gorngv liuz nor, ninh ziouc hnamv daaih zien nyei nor, ninh ziouc longc a'dorn naaiv oc nzunc aqv. Ninh ziouc maaih hnyouv longc a'dorn nor, ninh yaac mv mbuox ninh auv. Nor ninh nzuonx daaih ninh mbuox ninh nyei diex, ninh gorngv mbuox ninh diex se, yungz duqv biei dauh sieqv daaih mv maaih dauh dorn nor, daaih ninh oix zuqc longc a'dorn mv bei, mv zeiz nor daaih mv haih duqv yietc dauh dorn aqv nor. Gorngv mbuox ninh diex, ninh diex gorngv mbuox ninh, O dorn aac, mv dungx gaengh huaang, se maaih maanc dangh, se meih kuh jangx duqv biei dauh sieqv hnangv. Se maaih mienh naaic yungz duqv biaa juqv dauh sieqv liuz daaih maanc duqv dorn nqa'haav yaac maaih. Maaih mienh naaic yungz duqv dorn ndaangc liuz yungz duqv sieqv nqa'haav. Meih aqv, sieqv daaih ndaangc liuz dorn maaih maanc nqa'haav daaih, mbuox ninh mv dungx gaengh huaang nor. Ninh diex hnangv naaiv gorngv. Ninh diex hnangv naaiv gorngv mbuox ninh nor, ninh yaac daaih hnamv, Ei, daaih zien nyei mv bei nor. Mv baac daaih maaih diuc hnyouv ninh hnangv nor hnamv, liuz maaih diuc hnyouv ninh daaih haaix zanc yaac daaih hnamv jienv, daaih ninh zuqc lorz a'dorn longc nor, ninh lorqc bungx normh muangx jienv, bungx m'zing mangc jienv. Mangc gaax haaix ndau maaih dauh sieqv, auv-guaav auv-leih haaix dauh yaac longx, da'faanh maaih dorn mv nqemh longc nor, ninh longc nor. Nor ninh longc hnangv naaic mingh, zoux gau ninh mingh gau gengh buangh dauh sieqv oc nzunc aqv. Dauh sieqv yaac oix ninh nyei, dauh sieqv naaic gox deix aqv, yaac mv gaengh ndongc haaix gox. Ninh mbuo se maaih zinh maaih nyaanh nyei, kuh yiem kuh nyanc nyei. Sieqv yaac daaih mv nqemh, gorngv zoux a'dorn mv baac nor. Lorz buatc dauh sieqv daaih caux dauh sieqv gorngv waac nor, zoux gau ninh ziouc mingh nziaauc dauh sieqv nzuonx, ninh ziouc mv nzuonx aqv. Mingh gau ninh wuov jai nqaaix aqv, ninh cingx daaih nzuonx. Nzuonx daaih nor ninh auv ziouc naaic gaax ninh, Meih haaix nor ziangh muonz mingh, mingh haaix nor? Ninh mv gorngv mbuox ninh auv, ninh gorngv se ninh caux doic nyanc hnaangx. Nyanc gau hnaangx hopv diuv nquin daaih liuz, cingx daaih ndau wuov la'kuqv njormh mingh, ih zanc cingx nzuonx. Ninh hnangv nor gorngv nor, ninh auv yaac daaih sienx ninh nyei, ninh naaic daaih yietc liuz mv mingh haaix, naaiv jangx benx daauh nzunc ninh mingh hnangv. Nor ninh diex hiuv nyei, ninh diex daaih hiuv duqv gorngv ninh dorn naaic mingh lorz sieqv oix longc a'dorn. Ninh diex gorngv mbuox ninh se, Dorn aac, meih mv dungx gaengh huaang longc a'dorn maah! Se ninh naaiv gox aqv, buatc daaih camv aqv. Mienh naaic maaih auv-yietv auv-nyeic naaic, ninh mbuo mv haih ndongc haaix horpc doic. Tiv dangh duqv a'dorn taux dorngx daaih, jaa-dingh jaa-dorngx ceux lunc nzengc yaac maaih. Ninh diex mbuox ninh mv dungx gaengh huaang nor, ninh diex hnangv naaiv gorngv, mv baac ninh daaih mv klo. Nor ninh daaih hnangv naaic mingh gan dauh sieqv. Mingh gau nor ninh auv ziouc hiuv duqv gorngv ninh mingh gan sieqv oc. Nzunc naaiv daaih hnangv naaic mingh. Ninh daaih hnangv naaic mingh gan dauh sieqv hnangv, mingh gau nor dauh sieqv ziouc maaih gu'nguaaz nyei oc. Nzunc naaiv maaih gu'nguaaz daaih, dauh sieqv domh mienh ziouc bun waac taux ninh mbuo dorngx daaih gorngv, ninh mbuo sieqv dorngc gu'nguaaz daaih heuc mingh mbenc jiem-zingh aqv, mv mbenc mv duqv naaic. Aa yuu, nzunc hnangv haih fungc zoux, ninh auv haiz cuotv daaih, ninh auv daaih qiex jiez gau, ninh auv daaih ga'sie noic mv duqv ga'qiex fiu, ninh auv daaih qaqv nyiemv oc. Ninh diex gorngv mbuox ninh, Ni dorn aac, yie gorngv meih mv muangx. Mv nzunc naaiv meih mingh gau hnangv nor, meih daaih zuqc mingh mbenc jiem-zingh loh, gorngv meih mv longc aqv. O, ninh dorh daaih hnamv, ninh gorngv, Gorngv maaih guaax faaux sin nor ninh longc aqv. Dangh mbuo zunc dauh guaax yiem ga'sie naaic benx dorn nor, ninh mv haih bun diqc dauh nor, ninh zuqc longc dauh sieqv nor. Ninh auv ndongc haaix mv bun ninh longc, ninh yaac mv muangx. Naaiv haaix gorngv ninh mv muangx nor, ninh nyei diex bun ninh maac, bun ninh auv mbuo mv fungc zoux, cingx daaih mingh gorngv dauh sieqv daaih bun ninh zoux auv-dorn nor. Dorh ninh auv-dorn nzuonx daaih caux yiem jienv liuz, Daaih norm mv nziec dangh aqv oc. Nzunc naaiv ninh zoux duqv horpc ninh auv-dorn nyei hnyouv nor, ninh auv-hlo yaac mv haih horpc hnyouv aqv. Zoux duqv horpc auv-hlo nyei hnyouv nor, auv-dorn yaac mv horpc hnyouv aqv. Daaih maaih nyinh maaih nyouz nzaeng, maaih waac nzaeng oc. Nzunc naaiv biauv zong daaih mv duqv nziec yietc dangh aqv oc. Liuz nor mv lauh nor ninh auv-dorn naaiv yungz guaax, yungz guaax daaih yaac aengx duqv dauh sieqv, yaac mv zeiz dorn. Liuz nor ninh auv-hlo jiex maaih jienv guaax nzuonx. Ninh auv-hlo maaih guaax, ninh daaih laaic duqv ninh auv-hlo ga'sie dauh naaic daaih aengx sieqv nor, ninh daaih mv gunv mv mangc mv goux. Ninh auv-hlo maaih jienv guaax ga'sie duqv duqc, ninh daaih mv mangc ninh auv-hlo nzuonx daaih goux jienv ninh auv-dorn hnangv. Tengx ninh auv-dorn dorh ninh auv-dorn nyei gu'nguaaz mingh haaix yaac caux ninh auv-dorn yietc jauv mingh hnangv. Ninh auv-dorn lunx naaiv, ninh auv-hlo se gox deix oc. Zoux gau maaih muonz nor, ziouc ninh auv-hlo ga'sie mun taux zoux yungz guaax nor, ziouc ninh nyei maa ziouc mingh mbuox ninh nyei juoh njiec daaih. Mingh mbuox ninh juoh njiec daaih mangc ninh nyei auv-hlo, goux ninh auv-hlo, ninh auv-hlo ga'sie mun. Ninh daaih mv guen mv goux nyei, ninh daaih caux ninh auv-dorn bieqc ninh auv-dorn nyei gen, mingh bueix ninh auv-dorn nyei gen. Ninh auv-hlo naaic daaih gu'nguaaz mun lauh gorn yaac mv yungz, zoux gau zungv oix lungh oix njang aqv. Cingx daaih yungz, yungz duqv gu'nguaaz daaih liuz, ninh daaih mv mangc mv gunv, ninh daaih laaic duqv gu'nguaaz sieqv nor, ninh daaih mv klo, ninh daaih mv mangc liuz nor, ninh jiez sin daaih zueiz jienv dieh, zungv gaengh duqv nzaaux hmien, gaengh duqv nzaaux nyaah nor, ninh nyei juoh ziouc gorngv mbuox ninh se, Dorn aac, hmuangx meih mv mangc nyaam, nyaam zungv ga'sie mun lauh gorn. Ninh juoh hnangv nor gorngv mbuox ninh nor, ninh gorngv mbuox ninh juoh se, Yie yiem jienv daaih mv haih zoux haaix nyungc, mv haih tengx duqv mbuo, yie torngv mbuo hnangv nor, yie faaux coux bueix nyei aqv. Ninh hnangv nor dau ninh juoh nor, ninh dau baac ninh juoh, ninh juoh gorngv mbuox ninh se, Dorn aac, meih jiez sin daaih mv mingh mangc gu'nguaaz nor. Ninh gorngv mbuox ninh juoh se, Aav, deix dangh daaih mangc nyei duqv lorqc, mv gaengh zuqc huaang nor. Ninh hnangv nor dau liuz ninh juoh, ninh juoh gorngv mbuox ninh se, Se hmuangx nyaam ga'sie mun gorn, ndorm daaih jaang yungz duqv gu'nguaaz daaih, yungz duqv yietc dauh gu'nguaaz dorn nor, mongv mongv mborqv mborqv baeqc wuov, cingx daaih wuov ga'sie mun lauh haic ni nor. Aa youh, ninh haiz cuotv ninh juoh gorngv duqv yietc dauh gu'nguaaz dorn mongv mongv mborqv baeqc wuov nor, ninh daaih m'zing hlo nzengc daaih, souv jiez sin daaih juoh gorngv gu'nguaaz dorn nor. Ninh gorngv, Ov, zeiz nyei nor maah, dorn aac, nyaam yungz duqv dauh gu'nguaaz dorn aqv nor. Ninh daaih hneiv dingc lov daaih ga'sie daaih huaang huaang zaangh zaangh nyei bieqc ninh auv nyei gen mingh mangc gu'nguaaz nor, bieqc mingh daaih ninh daaih nza'heix heix ninh nyei juoh gorngv-baeqc nduov ninh daaih zorqv gu'nguaaz ba'nyaaic daaih koi nqoi nzengc daaih mangc gaax za'gengh zeiz dorn nyei fai nor. Ov, gengh zorqv ba'nyaaic jaiv nqoi koi nqoi daaih mangc gengh buatc gu'nguaaz dorn. Ninh daaih hneiv gorngv mv fungc aqv, ninh daaih se ndamc ndau nyei ndamc ndau, mbaix mba'zangv nyei mbaix mba'zangv, ndongc wuov nyei mbui hnangv. Nduov mienh camv laaic gorngv ninh caux ninh auv nzaeng jaax nor, daaih ziex bung ziex louc haiz ninh nyei qiex hlo cuotv naaiv daaih mangc daaih taux daaih mangc buatc ninh naaic daaih ba'laqc hneiv cung daaih jatv nyei jatv, daaih mbaix mba'zangv mbaix mba'zangv, ndamc ndau nyei ndamc ndau, daaih gorngv ninh duqv dorn daaih tengx ninh zaangv ninh hungh louh aqv nor, daaih a'hneiv gorx, daaih gengh a'hneiv gorx mv fungc aqv, daaih mingh zorqv duqv norm jai daaih ndongc wuov nyei nzueic hnangv, daaih tim mienh kuv. Nzuonx ninh daaih hneiv gorx daaih dorh ninh dauh dorn naaic longx dingc aqv oc. Nzuonx ga'sie ninh daaih mv bun nyiemv yietc dangh, haiz ngaeqv dangh naaiv ninh daaih jiez sin mingh hlopv aqv, daaih nyiex nyei nyiex, hlopv nyei hlopv. Mingh taux ngaanc ndeic nor, nza'heix nyutc pui ninh nyei dorn, tiv dangh mbiungc duih mbiungc nor, yaac seix dangh mbiungc liemh ninh nyei dorn. Yaac beu jienv nzutv jienv nongx gorx mv bun mbuo nyaih ngaanc nor, gox duqv ndongc wuov nyei nongx, ndongc wuov nyei hnamv hnangv. Ninh daaih ba'laqc hneiv cung ninh dauh dorn, ninh auv-hlo yungz duqv dauh dorn daaih bun jienv ninh, ninh daaih ga'sie hnamv dingc ninh auv-hlo nzuonx. Za'naaic bungx huaang ninh auv-dorn mi'aqv nzuonx, ninh auv-dorn daaih aengx mienv faaux mienv njiec, japc faaux japc njiec nyei nzuonx, ninh auv-dorn caux ninh mv horpc oc nzunc aav. Ninh daaih nzauh aqv, zoux duqv dauh horpc hnyouv yaac maaih dauh mv horpc hnyouv aqv. Liuz yiem gau ninh auv-dorn jaax aengx maaih gu'nguaaz nzuonx, ninh auv-dorn maaih gu'nguaaz daaih aengx yungz duqv dauh dorn. Yungz duqv dauh dorn daaih ninh yietc daaih mv dungx haiz a'hneiv aqv. Ga'sie ninh a'hneiv nyei ziangh hoc zungv jiex nyei aqv. Ninh duqv ninh dauh dauh dorn daaih zungv dorh jienv hlo deix aqv. Ninh hnamv nyei mv baac gorngv ninh a'hneiv nyei hnangv ninh buatc ninh dauh dauh dorn nor mv buatc aqv. Ninh auv-dorn gorngv nqemh ninh mv hnamv ninh nyei dorn aqv nor, ov, daaih ga'sie daaih haaix zanc yaac maaih jaax nzaeng hnangv. Ninh daaih mv hiuv duqv haaix nor zoux lov, baac daaih diev hnangv ninh ganh mv benx orqc. Liuz mv lauh nor, ninh nyei auv-hlo aengx maaih aqv. Aengx maaih daaih yungz duqv dauh dorn nzuonx, ninh duqv buo dauh dorn yaac oc nzuonx. Buo dauh dorn caux biaa dauh sieqv mi'aqv oc. Nzunc naaic duqv hietc dauh fu'jueiv daaih oc. Yiem gau nor mienh muoz doic mbuo ziouc maaih i hmuangv mienh nor, ziouc daaih naaic laangz bieqc mienh gox biauv mienh gorngv sic guangc jaax. Nor ninh ziouc mingh caux wuov deix muangx, wuov deix heuc ninh mingh caux jienv muangx nor, ninh ziouc caux jienv wuov deix muangx. Ninh ziouc caux jienv deix muangx, wuov deix gorngv gorngv gau nor, ziouc deix i hmuangv za'gengh guangc doic mi'aqv oc. Deix i hmuangv naaic jangx duqv nduqc dauh dorn hnangv. Za'gengh guangc doic mi'aqv oc. Guangc doic mingh nor, ninh naaiv, ov, se mangc buatc dauh auv naaic aqv, ziangh duqv ndongc wuov nyei nzueic hnangv, hmien mbokv mbokv baeqc, buoz-zaux lunx lunx nyei nor, ninh za'naaic oix dauh auv auv-leih mi'aqv oc nzuonx. Ninh hnyouv hnamv ninh gorngv ninh aengx mingh mangc gaax dauh auv-leih mv nqemh nor, dorh dauh auv-leih zoux da'faam dauh auv. Liuz dauh auv naaic maaih jienv dorn nyei nor, daaih taux daaih nor ninh duqv biei dauh dorn aqv nor. Mv zuqc ninh auv-mienh nziaauc nzunc daaih leih daaih nzuonx. Ninh auv-dorn hiuv, ninh auv-dorn yaac qiex jiez. Ninh auv-hlo hiuv, ninh auv-hlo yaac qiex jiez daaih. Auv-hlo caux dorn daaih da'gaeng jienv ninh hemx hnangv, daaih zoux cunv bun ninh ndopv faaux ndopv njiec, ninh daaih mv gunv, ninh daaih wuov dauh auv-leih nzueic daaih. Dauh auv-leih nzueic lunx daaih, ninh daaih auv-hlo caux dorn hnangv haaix gorngv nyei baac ninh daaih hnangv haaix hemx yaac daaih ceix ninh, ninh daaih hnangv naaic mingh, hnangv muonz hnangv naaic mingh. Mienh nziaauc dauh auv-leih, mienh gox dauh auv-leih gorngv ninh maiv mingh nor, dauh auv-leih yaac ziangh duqv ndongc wuov nzueic, ndongc wuov lunx hnangv. Nza'heix tiv dangh diuh dauh mingh nziaauc ninh nyei, mingh corngv ninh nyei, ninh maiv duqv, ninh daaih hnangv naaic mingh zuov dauh auv-leih. Ninh daaih hnangv naaic guangc jienv ninh auv-hlo caux ninh auv-dorn nyei biauv. Nzuonx ninh hnangv naaic mingh daaih nor, ninh auv-hlo caux ninh auv-dorn za'naaic horpc doic mi'aqv. Nzuonx naaic ninh mbuo i dauh nyei biauv daaih caangh laangh daaih zoux cunv bun ninh nor oc. Nzuonx zoux cunv bun ninh hemx ninh, zorqv lai-hnaangx daaih yaac mv maaih liouh bun ninh nyanc aqv. Bun hnaangx nyanc yaac maiv bun lai daaih, zoux gorn ninh mv baac mv cing coqv nyei. Mv baac ninh daaih mv gunv, daaih sueih binc wuov deix oix zoux hnyouv daaih zoux. Ninh daaih mingh taux wuov dauh auv-leih, wuov dauh auv-leih daaih mbenc mbenc bun ninh nyanc beuv. Zoux gorn ninh gengh dorh dauh auv-leih daaih zoux ninh auv-faam mi'aqv loh. Nzuonx naaic dorh ninh auv-faam taux daaih aqv, nzuonx ninh auv-hlo caux ninh auv-dorn daaih horpc gauh doic aqv daaih. Ninh auv-dorn daaih qiex jiez gorx daaih njutc faaux njutc njiec nyei daaih qaqv hemx, maaih ninh auv-hlo naaiv hemx hemx deix baav hnangv ninh daaih mv nangc gorngv aqv, daaih maaih auv-dorn tengx ninh gorngv liuz aqv. Daaih hnangv naaic norm mv nziex dangh aqv loh, nzuonx zoux gorn daaih mv cing coqv nyei. Mv baac ninh daaih kungx zunv hnyouv bun ninh auv-faam hnangv. Auv-faam naaic ziangh duqv nzueic, kuh jangx yungz duqv nduqc dauh fu'jueiv hnangv. Dorh taux daaih yiem jienv nzuonx, auv-dorn, auv-dorn maaih fu'jueiv, auv-hlo, auv-hlo maaih fu'jueiv, auv-faam, auv-faam maaih fu'jueiv, nzuonx zoux gorn duqv 15 dauh fu'jueiv mi'aqv oc. Nzuonx siec dauh dorn hietc dauh sieqv oc. Nzuonx naaic ga'sie daaih biauv daaih coh faaux coh njiec nyei daaih mv cing coqv nyei daaih. Nzuonx daaih fu'jueiv caux fu'jueiv yaac mv horpc doic aqv. Daaih nzaeng jaax mborqv jaax gorngv nqemh, nqemh ninh hnamv fu'jueiv naaic mv hnamv fih ndongc, hnamv auv-faam nyei yaac mv hnamv auv-dorn nyei, hnamv auv-dorn nyei yaac mv hnamv auv-hlo nyei nor daaih. Laaix fu'jueiv aengx nzaeng jaax daaih mv cing coqv nyei. Nzuonx maaih fu'jueiv camv daaih, fu'jueiv hlo daaih jomc zinh jomc nyaanh oc. Nzuonx naaic lorz mv duqv zinh nyaanh gaux daaih fungx fu'jueiv mingh doqc sou aqv. Fungx fu'jueiv doqc duqv sou taux ม.3 ม.6 hnangv ziangx mi'aqv, cuotv daaih zoux liangx zoux ndeic nyanc aqv. Yiem gau zoux gau nqa'haav ninh auv-hlo nyei buonc sieqv cuotv gaengh dorng jaa nzengc mingh liuz, ninh auv-hlo nyei dorn-hlo wuov dauh yaac gorngv mbuangz nzuonx daaih caux yiem jienv. Liuz maaih ninh auv-dorn nyei buonc fu'jueiv yaac mv gaengh maaih dauh cuotv gaengh, yaac mv gaengh maaih dauh dorng jaa. Ninh auv-faam nyei buonc fu'jueiv yaac daaih mv gaengh maaih haaix dauh cuotv gaengh, mv gaengh maaih haaix dauh dorng jaa. Yiem gau ninh auv-hlo auv-dorn auv-faam daaih mv horpc doic daaih kouv gau daaih. Zoux gau mv haih fungc zoux aqv, noic mv duqv cing-coqv nor, ninh naaic gaax ninh auv-hlo, hnangv gorngv ninh ganh gomv norm biauv daaih bun ninh auv-hlo yiem, se naaic gaax ninh auv-hlo yiem nyei fai nor. Nor ninh auv-hlo gorngv mbuox ninh, da'faanh haih gomv duqv biauv bun ninh cuotv ganh yiem nor, ninh ganh yiem nyei se juangc jiex biauv naaic, ninh mv baac haih kouv nyei, ndorm zinh nziouv hmuangx daaih mv duqv normh nziec yietc dangh, daaih haaix zanc yietc dangh muangx jienv daaih hauv hnangv, gorngv waac ziqv, biei ziqv bun meih, ninh mv baac kouv nyei nor. O, ninh auv-hlo hnangv nor gorngv nor, ninh duqv dingc hnyouv nor, ninh cingx daaih gomv duqv norm biauv daaih bun ninh auv-hlo yiem. Liuz ninh dorn-hlo wuov dauh, ninh auv-hlo nyei dorn-hlo wuov dauh aengx mingh, aengx bienh mingh caux jienv ninh auv-hlo yiem. Yiem jienv nzuonx aqv, buatc ninh auv-hlo naaic njien-youh kuh yiem hmien njang oc, mv buatc hnangv wuov hmien hmuangx aqv. Ninh auv-hlo buatc oix nyanc haaix nyungc ninh auv-hlo lorz, oix nyanc haaix nyungc kuv ninh auv-hlo ganh lorz, oix zuqv lui-houx siang ninh auv-hlo ganh mbenc daaih zuqv, buatc ninh auv-hlo njien-youh kuh yiem mi'aqv lorqc. Nzunc naaic buatc ninh auv-hlo hmien njang nzengc aqv. Nzunc aqv, maaih ninh auv-dorn caux ninh auv-faam caux jienv ninh daaih, haaix zanc daaih hemx jaax hemx doic hnangv, daaih kouv gorx, ninh daaih gorngv daaih mv cing mv coqv nyei daaih. Ninh auv-dorn caux ninh auv-faam nyei fu'jueiv daaih maiv horpc doic, daaih hnangv naaic mborqv jaax nzaeng jaax daaih. Mv zeiz nor, daaih mingh wuov naah caux wuov naah nyei fu'jueiv nzaeng jaax mborqv jaax hopv diuv nquin daaih zoux naaiv zoux wuov daaih, corn sic bun ninh daaih zuqc faaux si dorngh mingh gorngv ziex nzunc, mienh gox biauv gorngv ziex nzunc. Liuz zoux gau yiem gau naaic, ninh auv-dorn nyei buonc fu'jueiv hlo daaih, ninh auv-dorn nyei buonc fu'jueiv youx gau ninh auv-faam nyei buonc fu'jueiv aqv. Nor nzunc aqv, ninh auv-dorn naaic ceuv oc, ceuv haic ninh ganh gomv norm biauv bun ninh auv-dorn yiem. Ninh auv-dorn oix caux ninh mbuo caux ninh auv-faam mbuo yiem aqv nor, ninh mv haih fungc zoux nor, ninh dorh daaih hnamv gorngv bun ninh mbuo ganh yiem nor, corc aengx ga'yaauc deix juangc jienv yiem aqv. Daaih ndorm zinh nziouv hmuangx daaih hnangv naaic nzaeng jaax mborqv jaax hnangv nor. Ninh gomv duqv norm biauv daaih bun ninh auv-dorn yiem nor, ninh auv-dorn cuotv mingh ganh yiem nor, ninh auv-dorn nyei fu'jueiv daaih gan jienv ninh auv-dorn mingh nzengc nyei oc. Nzunc naaic, nzunc zengc ninh ganh caux ninh auv-faam caux ninh auv-faam fu'jueiv hnangv, cingx daaih duqv norm nziec deix daaih. O, duqv norm nziec deix daaih ninh haiz kuh yiem aqv. Nzunc ninh auv-dorn ganh cuotv mingh ganh yiem liuz, ninh auv-dorn yaac mv zuqc caux ninh auv-faam nzaeng jaax, ninh yaac mv zuqc caux ninh auv-hlo nzaeng jaax. Liuz maaih ninh auv-dorn caux ninh auv-hlo naaiv yaac horpc doic nyei. Ninh auv-hlo naaic huotv maaih deix haaix nyungc kuv, daaih dauh dungz, daaih norm jai, zoux deix haaix nyungc nor yaac mingh mbuox ninh auv-dorn daaih caux jienv ninh auv-hlo nyanc. Cuotv taux ninh auv-dorn maaih deix haaix nyungc kuv beu norm njuov yaac baac, yaac mingh heuc ninh auv-hlo caux jienv ninh auv-dorn caux ninh auv-hlo naaic daaih horpc dingc doic oc, njomc faaux njomc njiec, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv meih mbuox yie mbuox meih. Da'yietv dauh naaic nzorng dingc ninh auv-faam aqv nor. Ninh auv-faam naaic daaih caux da'yietv dauh yaac mv horpc, wuov da'yietv dauh daaih nzorng dingc ninh auv-faam aqv. Daaih hnangv naaic yiem, yiem gau naaiv fu'jueiv dorng jaa nzengc oc nzunc naaiv. Dorn longc auv nzengc, gorngv nzoih mbuangz bun nzoih sieqv cuotv gaengh nzengc mi'aqv oc. Ninh naaiv gox oc, gox daaih nzuonx, mv haih lorz mv duqv zinh, lorz mv duqv nyaanh aqv. Liangx-ndeic yaac mv haih zoux mv duqv aqv, yiem biauv hnangv yaac maaih baengc. Zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc ninh yaac oix hopv diuv caux doic hopv diuv nzuonx ninh aqv. Maaih ga'porqv baengc aengx benx nqaauh, mbu'ndoqc nyatv zaux ndoqc nyatv zaux mun daaih daaih omx junh nzengc, liemh jauv zungv haih yangh. Ninh auv-faam daaih mv ciepv mv mangc ninh. Liuz aqv, ninh auv-faam naaic aqv, haaix donx ninh auv-faam hnyouv longx, zoux duqv horpc hnyouv, ninh auv-faam se zouv donx baav hnaangx daaih ndamv bun ninh nyanc. Da'faanh gorngv haaix hnoi ninh zoux mv zuqc fai gorngv joux waac mv horpc ninh auv-faam nyei hnyouv naaic, ninh auv-faam daaih mienv faaux mienv njiec nyei, zouv lai-hnaangx daaih yaac mv bun ninh nyanc loh nzunc naaic. Hnyouv sie mv baac noic duqv hnaangx nyanc aqv. Mingh lorz ninh auv-hlo, ninh auv-hlo yaac daaih mv mangc mv gunv ninh. Mingh lorz ninh auv-dorn, ninh auv-dorn yaac mv mangc mv gunv ninh. Daaih da'nqaang lorz ninh auv-faam, ninh auv-faam yaac daaih bun donx nyanc yaac mv bun donx nyanc nyei. Nzunc aqv ninh dorh daaih hnamv ninh gorngv, Gaax se wuov zinh ndaangc aqv gorngv mv maaih dorn, korv-fiqv haic dorn aqv. Nzunc aqv longc buo dauh auv daaih duqv liuz siec dauh dorn hietc dauh sieqv daaih. Mv maaih yietc dauh dorn daaih mangc ninh, mv maaih dauh sieqv daaih mangc ninh nyei nzunc aqv. Mv longx daaih maiv haaix dauh goux ninh nor, ninh daaih hnyouv mun naaiv oc nzuonx. Hnamv nzuonx naaiv yietc zaih aqv nzuonx. Za'gengh ninh auv-hlo nyei dorn-hlo wuov dauh dorh dorn wuov cingx daaih daaih mangc ninh. Daaih taux daaih naaic gaax ninh se, Die aac, se die mv longx daaih lauh aqv, se die lorz duqv ndie nyanc nyei fai nor. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh dorn se, Daaih mv lorz mv duqv ndie nyanc lorqc, se meih maa-faam daaih haaix hnoi hmien njang se duqv donx hnaangx nyanc. Gorngv haaix hnoi hmien mv njang liemh hnaangx zungv mv duqv nyanc. Meih nyei maa-faam naaic daaih mv lorz ndie bun nyanc lorqc nor. Ninh dorn cingx daaih naaic gaax ninh oix caux ninh dorn mingh nyei fai, njiec ndiev mungv mingh mangc gaax, dorh mingh buangh janx-morz lorz duqv deix ndie zorc nyei fai nor. Ninh cingx daaih caux jienv ninh dorn mingh. Ninh dorn cingx daaih baav jienv ninh, bieqc ninh dorn nyei cie mingh, dorh jienv njiec taux ndiev mungv mingh taux hlo morz mingh. Mingh taux hlo morz mingh liuz, janx-morz cingx daaih duotc ninh, duotc liuz za'gengh bun ndie ninh nyanc liuz, buo yiemc muonz naaic morz liuz cingx daaih haih kuh yiem deix liuz, ninh dorn naaic maaiz ndie daaih bun ninh dorh jienv nzuonx daaih. Liuz fungx jienv ninh taux ninh biauv daaih nor, ninh dorn gorngv mbuox ninh se, Die, meih weic haaix diuc yie mbuo muoz-dorn doic muoz-sieqv doic mv daaih mangc meih nyei? Meih aqv, wuov zanc meih maaih fu'jueiv camv, maaih camv dauh maa daaih, meih hnamv yie mbuo, meih mv hnamv baengc, meih mv hnamv fih hnangv. Meih hnamv haaix dauh, meih hnamv haaix dauh nyei fu'jueiv hnangv. Ih zanc naaiv fu'jueiv haaix dauh yaac jangx jienv nor leiz, ninh mbuo haaix dauh yaac mbuoqc mv duqv, ninh mbuo mv daaih mangc meih aqv. Ninh dorn hnangv nor gorngv mbuox liuz ninh nor, ninh daaih jangx zuqc ninh daaih wuom-mueic cuotv naaiv oc. Ninh dorn gorngv daaih naaic gengh zeiz nyei nor, ninh gorngv mbuox ninh dorn se laaix ninh ganh mv benx mv haih hnamv, mbuox ninh dorn mv dungx zuonc ninh. Auv naaic longc yietc dauh hnangv, se duqv dorn duqv sieqv daaih fu'jueiv fih hnangv nyei. Maengc nongx duqv yietc dauh sieqv duqv nyanc, maengc mv benx duqv 10 dauh dorn yietc dauh mv duqv nyanc. Ninh gorngv mbuox ninh dorn se zanc aqv ninh hnamv nzuonx ninh yaac zorqv mv nzuonx aqv nor, ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh dorn nor. Ninh dorn gorngv mbuox ninh se, Die aac, yie dorh meih mingh caux yie yiem, yiem nyei fai nor? Ninh gorngv, O, se dorn aac, meih haih dorh yie caux meih yiem nor, yiem nyei lorqc. Yie naaiv meih maa-faam yietc dauh mv mangc mv goux nor. Ninh dorn dorh jienv ninh mingh. Ninh dorn dorh jienv ninh mingh caux ninh dorn yiem nor, mingh taux mingh ninh auv-hlo yaac mv oix yietc deix ninh. Ninh auv-hlo daaih youx gorx ninh daaih ga'sie buatc ninh taux ninh auv-hlo daaih mienv tin mienv deic ndopv faaux ndopv njiec nyei. Mv baac ninh daaih bieqc biauv mingh, ninh dorn heuc ninh mingh, ninh daaih mingh. Mingh taux mi'aqv, ninh auv-hlo lorz hnaangx daaih yietc dauh mv bun ninh nyanc, daaih mv heuc ninh nyanc. Ninh auv-hlo lorz dien daaih, ninh auv-hlo ganh bouh jienv nyanc liuz nzaaux nzengc liuz ziangx yaac. Maaih ninh oix nyanc naaiv daaih zuov ninh nyei mbuangz, ninh dorn mbuo zouv daaih ninh cingx duqv nyanc hnangv. Gorngv ninh auv-hlo la'guaih zouv donx hnaangx bun ninh nyanc daaih mv zouv aqv nzuonx. Lungh muonz faaux coux bueix naaiv daaih ninh auv-hlo daaih mv mangc ninh, ninh auv-hlo daaih bieqc ninh auv-hlo nyei gen mingh bueix mi'aqv. Ninh aqv daaih zuqc ganh bieqc norm gen mingh bueix naaiv yiem, yiem gau naaiv ninh mv haih yiem, ninh auv-hlo ba'laqc zoux duqv cunv haic bun ninh mv nitv ninh nor, ninh da'nqaang mingh. Ninh da'nqaang nzuonx ninh auv-faam wuov, nzuonx mingh ninh auv-faam wuov, ninh auv-faam yaac daaih youx gorx ninh, ninh auv-faam gorngv, Laaix gorngv meih mingh ziangh yaac mingh nzuonx daaih naaic zuqc yie goux meih, zuqc yie fioux meih nor. Ninh haih nor nor, ninh se mingh mangc gaax ninh auv-dorn longc ninh nyei fai nor. Mingh taux ninh auv-dorn wuov mingh, ninh auv-dorn yietc dauh maiv longc ninh fih hnangv, daaih zoux daaih hnangv ninh auv-hlo nyei leiz nor, daaih dopc faaux dopc njiec, zouv lai-hnaangx yaac mv zouv bun ninh nyanc. Naaiv yiem gau ninh mv haih yiem nor, ninh da'nqaang nzuonx ninh auv-faam wuov daaih. Nzuonx ninh auv-faam wuov daaih, ninh auv-faam daaih mv haih fungc zoux daaih, mv maaih aqv. Daaih ninh nyei biauv daaih dongh naaic nor, ninh auv-faam yaac mv haih zunc ninh cuotv. Ninh daaih zuqc simv jienv, hiuv duqv gorngv ninh auv-faam naaic mv oix haaix nyungc nor, ninh yaac mv gorngv yietc joux daaih sueih binc ninh auv-faam. Ninh faam haaix donx zouv duqv bun ninh nyanc, ninh nyanc. Ninh faam mv zouv bun ninh nyanc, ninh daaih maiv nyanc aqv, sueih binc aqv. Ninh gorngv sueih binc aqv, daaih lauh daic aqv nor, ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz ninh mv longx daaih ninh yaac mv paaiv gorngv o ninh maaih mbu'ziex nzong ndau, ninh nyei biauv dongh haaix, ninh nyei nyaanh mbu'ziex. Gorngv ninh nzuonx seix nor zorqv ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx daaih bun nqoi ninh fu'jueiv fai ninh nyei buo dauh auv fai hnangv nor fai nor. Ninh daaih laaic duqv gorngv ninh daaih mv nzuonx seix daaih caux maaih maengc ndaauv nyei yiem nor yaac mv bei, mv hiuv duqv nor ninh yaac mv paaiv yietc nyungc haaix nyungc naaiv. Yiem gau nqa'haav haiz gau se daaih nqox daic mingh, daaih nqox daic mingh naaic daaih, ninh nyei auv-faam nyei buonc fu'jueiv caux ninh auv-dorn nyei buonc fu'jueiv naaic daaih nzaeng dauh nqox nyei jaa-dingh jaa-dorngx nor oc. Daaih dauh nqox naaic maaih i buo nzong ndeic, yietc nzong naaic mbu'ziex laih nor mv bei. Liuz caux jienv ninh nqox norm biauv, ninh nqox norm biauv naaic domh biauv hlo nyei, zinh ndaangc ninh mbuo 18 dauh mienh yiem norm biauv nor. Liuz caux deix zinh nyaanh daaih, ninh auv-dorn nyei buonc fu'jueiv caux ninh auv-faam buonc fu'jueiv daaih nzaeng. Nzaeng gau daaih mv cing mv coqv nyei nor ni haiz gorngv, liuz daaih jangc dorn nyei mienh muoz doic cingx daaih daaih paaiv, paaiv daaih zorqv duqv nzong ndeic daaih bun ninh auv-hlo nyei fu'jueiv i dauh dorn juangc jienv yietc dauh zoux nqanx. Naaic gorngv wuov deix naaic daaih sueih binc ninh auv-dorn nyei buonc fu'jueiv caux ninh auv-faam nyei buonc fu'jueiv nzaeng nor, haiz gorngv nzaeng gau mbuo duqv hnangv nor beiv mv hiuv duqv. Haiz ninh mbuo hnangv nor gorngv hnangv, mbuo mienh seix zaangc naaic haaix dauh yaac gorngv hnamv dorn hnangv, sieqv naaic mv hnamv, haaix dauh yaac gorngv longc dorn, haaix dauh longc dorn. Gorngv mv duqv dorn nor gorngv mingh lorz auv-dorn, auv-faam, auv-feix lorz haaix daaih longc oc. Muangx liuz diuh seix zaangc gouv naaiv ga'se haiz tengx ninh mbuo m'nqorngv mun, tengx ninh mbuo kouv dingc aqv. Fu'jueiv yaac zei camv, waaic zei camv, auv yaac zei camv, waaic zei camv, muangx daaih mv cing coqv, haiz lungh hnoi lungh muonz naaic daaih haiz ninh mbuo maaih waac mv dangx dangh nyei oc. Mienh muoz doic aac, mienh muoz doic mbuo duqv muangx liuz diuh seix zaangc gouv duqv haiz liuz, mienh muoz doic mbuo hnangv nor hnamv. Hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo daaih kungx duqv sieqv hnangv duqv dorn, mienh muoz doic mbuo se daaih aengx oix lorz auv-dorn auv-faam daaih yungz dorn bun nyei fai mv lorz? Yie hnamv daaih nor, hnangv gorngv mbuo maaih maengc nyei, maengc nongx nyei, yietc dauh sieqv mv baac daaih duqv nyanc yietc liuz. Hnangv gorngv mbuo maengc mv benx, maengc mv ziu, mbuo duqv 10 dauh dorn mv baac gox daaih mv maaih yietc dauh gox, mbuo yietc dauh maaih fih hnangv nyei oc. Ih zanc mv dauh jangc dorn naaiv, nduqc wuov nyei hnamv dorn hnangv. Duqv auv-hlo daaih liuz, aengx duqv auv-dorn, aengx duqv auv-faam daaih yietc zungv aqv maaih siec dauh dorn, hietc dauh sieqv. Maaih liuz 15 dauh fu'jueiv. Mbuo duqv ninh gox daaih nzuonx seix nyei ziangh hoc, ninh nyei fu'jueiv se yiem nzoih ninh ga'hlen daaih mangc jienv ninh, daaih goux jienv ninh naaiv fai? Mbu'ziex dauh yaac nimc nzoih win, nimc nzoih wangv nzengc, mv daaih mangc ninh, mv goux ninh yaac mv bei, mv hiuv duqv mv haiz ninh mbuo gorngv taux. Mv diuh seix zaangc gouv se douc nzengc jiex mbuo naaiv oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo zorqv jienv ziangh hoc guangc jienv gong lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Lomh nzoih zungv baengh orn oc.